Maray na aga po mga tugang at yan po kita niya digdi sa kuyang baryo. Mauran po ang panahon at alagad po nakaluwas na po sa PR ang bagyong Krising. Nakaluwas na po sa Philippine Area of Responsibility. Alagad ang habagat yung manggirari, no? Kaya kausa ni kalat-kalat na pag-uran, particularly digdi sa tuyang banwaan kana sangay asin sa iba pa man ang banwaan digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kaya padagos pa man giray po na pinag-iingat ang gabos lalo na sa mga nagmamaneho sa mga may mga importanteng kalakawan ngunyan na aldaw, siguraduhin na safe po kita. Dala ko po kami kay bako po ang sa kong tugang nagbakal po kaming panira ini po ang samuyang agihan Malaboy, kaya sumotor po na sinasakayan ko yan po duman sa luwasan. Ayun po, ini pong area na ini yung kanyang kaumahan. Pag makusugon po ang uran, grabe po ang tubig, nagmistulang na tubigan, iilog. Pag makusugod ang uran, Malaboy. Ayan. Dito na lang pong minuto kusog na ang Tagithi. Harinin na po kita. So mga tugang, ingat-ingat po kita sa maghapon asin laban lang kita. Parang mga G na irayo sa anuman na kahadya. Mga kaibigan, ingat-ingat po.